Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bu kışta yağmurda bakın havaya çok kötü. Ana ay ne güzelmiş lan. Evet. Bu kışta yağmurda arkadaşlar sizin için aşağı indik, video çekiyoruz. Arkadaşlar maç yapacağız ben Doğan. 3'te bitecek arkadaşlar, kim yenerse. 10'da bitsin mi? Yok 3'te bitsin ki çok fazla uzamasın. Zaten Ama uzar. evet, şimdi arkadaşlar başlayacağız. Kamera bende kalacak çünkü Doğan fazla şey yapmayı bilmiyor, kamera tutmayı falan. Ben öğrettim ona zaten. Şimdi kimden başlasın? Benden başlasın hadi. Hadi taş kağıt makas yapalım. Hadi gel. Taş kağıt makas. Lütfen. Taş kağıt makas. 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 Hiçbir. Ben başlayacağım arkadaşlar. Dur, 3'te bitecek. Hadi şimdi başladım ben. Gelebiliyoruz. Hı hı. 1-0. Yok güzel değil ya. Bu arada ben hem kamera istiyorum hem de bakıyorum güzel çekiyor mu diye. Aa salak. Top nerede? Ay. Çok güzel geçtim be. Aa! Onu nasıl atamadım? O kameraya bakmaktan var ya. Kameraya bakmaktan var ya, hiçbir şey yapamıyorum. Abi. 2-0. Çek. İki bir. Ver. Yine tam video çekeceğimiz güne denk geliyor ya. Çok güzel bir gol. Hadi. Dışarıya attı sana. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Kabloymuş. Çık birazcık. 3 2-1. Abi benim sabır yemedim. Vol. Gol. Ondan kamerayı tutmakta oynayamıyorum ki. Korner. Yok korner yok. İki. 2-2. Tamam 5'te bitsin ya. Kısa oldu birazcık video.
Ah be, kaydım da olmadı. Kaç. Başladım. Ya! Fol bak bu sefer foldür. Kaleye geçiyorum. Tamam. Oğlum ben kameraya sunmaktan şut çekemiyorum ya. Güzel çekiyorum diye kameraya bakıyorum da. Dışarıda. Atarsa kazanacak. Hadi atmıyorum atmıyorum. Çıktı. Bitti. Ay salak ya. Geri zekalı atamadı. Oğlum benim elimde kamera var. Abim de sobrıyor beni. Git. Hadi ya çok uzadı. Kaleye geçtim. Hadi. Ben sitenin kalecisiyim kardeş. Vallahi bak elimde kamera var. Sonunda. Bitti bu arada. Hadi görüşürüz.